Ding a. Zawngta kung hau hau tawh ka kicheng di. Ka chiu e. Kum khat thak ding na bei lo de. Hi guys, welcome back. Today is a rainy day. The van also drum drum and the rain also tick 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 tick. And today we're going to have a enoki, okay? Enoki mushroom. And here we got a sticky ball rice ball. Mehlum ziak haw ball ka ti thui kha. And cucumber and stinky beans. Sesame seed. Nalan thei ka et di ziak kha maw tai ka koi thui kha. Bawn nuam nuam chu ni lo di ka hi. Okay, let's pray. Amen. Bon appetit, okay? Sorry, the rain sound and the gung gung sound will be many, but still we are going to have it, okay? I thought of not doing mukbang again, but I don't know why I'm doing again. Here it is. Oh, ho, ho. For thumbnail. Let's dig in. Yes, I gain a lot of weight. I don't want to do mukbang, but let's do it again. And this is my first time trying enoki, so I'm gonna tell you the taste. Ooh. Yummy. If you like it, it is tasty. A dute a ding tui tina hi chu. A dulote a ding chu tui lo. Oho. Ka hon min talua maw, it's overcooked already. Because I ate very many water, you know. Anyway. Hui. A gu git tawh ka nêk git tawh la ngai mai. Let's add more sesame seed. Sesame oil zaw kha ka thâk go dei ti le le. I didn't found in the market, so I'm adding the seed one. Here. Sung a zu bim kha la maw. A vot man ta. A lum lai kha tui hi, tui le tui dik kha, tui tho tho. It's so chewy. Kum khat kha leng na bei lo de. Oh no. Chopstick mat dan a thiam nailo ka, mang pei pat lo. Chan ka du bep bep pua ti lam. Ne khop te na. Ei mushroom te ma, thingtang pa ma ma, a full zi chu. Ka hon dan min le puk hem la ka puk. Tuina vang khua. Theng let ka. Khat ngei na na le chu. I nap hi kisa la, ni sa pen sek. Okay, let's try the sticky part, sticky one again. Kum khat thai kit ngai zel di ma. I have to tune for 1 year. Ni ka lang ngai le. Window parking opposite kha. If you stay in Churachandpur, you can get it. Window parking opposite, okay? I love Zongchas. Zongcha is best. Mel si lian a thai nga. Ka nungak nu tangval parking haw vel ah. Bu man zing va ni khan la, la me sit i dan na. Cha ki len cha. Hoilo thangpa ki kisuk. 1 hour later. Chang nai ma ma ti. Kan ei zo trep tawh a, van lawm um. Oi, kham tam. Nga ro te. Zi a nek sung sawt talu. Koi lok mai tiu. Let's have this one for the last. I think ei piak uh hi a lui mai thei. Thak hile chu man chih chih ve. Zan ni a vel ve. Dang a chu ti kai le kizung ei chu ti. Zung vo kei ka la. A ti le la de fresh dai. Di na. Zuang ta kung hau hau tawh kicheng di. Chim lo kha sa ka mat vang ka chim tho tho. Okay, now. Ka thai zaw hi ngak lo, ngak lo chun. Ka thai zaw hi ngak, ngak. Ka thai zaw hi ngak lo chun kum ni vel lut di kha. Let's end it here, okay? For me, a bul lam kha ka nek kiti a tui maw. Hei ka du chi puai. It's not my type. A hon dan style deu dang dai deu a. Ka hun le chu bang ti ding khep kum a style le chu. A tui vang kei a chi puai, sauce a pang ziak a, oyster sauce ti haw vel maw. Sauce ka du lo him mai chu ke. Fast food haw vel ka ti pha nge de ka het ngai lo pek. I only have soup and all. That's why I never go to fast food. Nêk thei le du bik bik lo. Dukan a khu le dawr haw vel le maw nêk di chawk di he ngai lo ke. Anyway, thanks for watching. If you like it, please give a thumbs up and let me know in the comment that you like it, enoki mushroom or not, okay? And next video i bang bawl diu em ka poi, a nêk la ka khop ta. As I love fitness, you know. I want to do fitness more and more. Because of that, I don't want to have a lot of food. And it's not healthy, right? Okay, thanks for watching.